guys. Fuck, shit. Guys, kita udah di tengah perjalanan. Ini setengahnya. And then gue bakal rekam perjalanan kita, tapi gue gak bakal ngomong lagi karena nafas gue udah habis guys. Nafas gue udah habis. Tuh, bawah masih bingung. Kalau lu gak percaya, kita lu di atas. Lu lihat belakang gue ya guys. Nah, belakang gue laut guys. Nah, itu laut nah. I did despacito. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Guys, ini kita udah hampir nyampe. Sekitar tujuan terakhir kita udah mulai kelihatan air terjunnya. Dan teruskan. Bye. Yo, lanjut lagi. Ya mau mendaki saja. Oke, what's up guys? Kita udah nyampe. Wow. Kecapean. Oke.
nyampe dan oh kecapean. Ya guys, kita lihat air terjunnya. Dan sedikit belum naik. Kita mau ngapain di sini? Ikutin terus guys. Gue bakal tampilin kok rekaman kita ngapain di sini. Oke? Stay tune. Siap, stay tune.